Seo sliocht as an scéal Póg Mo Thún. Póg mo thún, ab in a bhí ráite aici. Ba deacair le Dáibhí a chreidiúint go n-abródh sí a leithide, an bhean bhulgárach seo nár casadh air ach cúpla babhta, le cúpla lá, í ag teacht chun coille go luath ar maidin lena mada mór mothalach. Eisean, go raibh seisean ag triall ar an gcoill seo le blianta fada. Go mbíodh fógra in airde ag ceann na coille go gcaithfí madraí a choinneáil ar éill, ach an fógra céanna bainte anuas le píosa. Thar na blianta gur baineadh anuas é roinnt babhtaí. Go mb'fhios go Dháibhí an té a bhain anuas go deireadh é. Bhfuil fhios a't an fógra sin faoi mhadraí a choinneáil ar éill, arsa an té eile sin leis an mhaidin seo. Tá's, a d'fhreagair Dáibhí. Bhfuil fhios a't cá'il sé anois? arsa an té eile. Níl fhios, arsa Dáibhí. I mo gharáiste-sa, arsa an té eile. Cé nár aontaigh Dáibhí lena ghníomh, níor dhúirt sé sin leis.